一个字，一个形容词，怀疑。Doute. Alors, cette question est doute. 这个问题是怀疑。 Dis, il y en a qui sont déjà en train de craquer. Il y en a qui s'en vont, ils sont déjà en train de 他说 craquer. 有人已经受不了了，走了。 C'est bien, ils ont tenu presque 1 heure. 不过他还是很高兴的，他说他们还是忍耐了1个小时， Ils ont le droit au certificat quand même. Hein. 他们还是可以拿到这个证书的。 Donc, cette question est doute. 他说，所以这个问题是怀疑， Ça va? 对吗？ Alors, pour qui ça a du sens, levez la main. 那么觉得他说的有道理的，就是有意义的人举手。 Comptez les mains. 好，请你数一下。怀疑是基础，怀疑有意义是就他用怀疑来形容刚才他的问题。 Non, c'est lui qui compte, c'est lui. 请他自己数好吗？请你自己数。 10. Donc vous êtes encore plus élitiste que le jeune homme. 所以呢，他说赞同你的人更少，你更是这个知识分子。 Vous êtes un hyper intellectuel. 他说你是一个超级的知识 Et, 分子。 hein, et je vous remarquer la difficulté de parler au peuple. 现在呢，他希望大家注意了，你看看你要对众人讲话的时候是有多么的困难。 Mais on va faire autre chose. 好，我们再来做另外一个例 Qui 子。 a compris la question du professeur? 那有谁了解了这个教授林老师的问题？ Levez la main. 请举手。 Alors, professeur, voyez-vous quelques mains levées? 啊，我们是那个林老师，你看看有多少只手举起来？ Demandez à une de ces personnes de reformuler votre question. 好，请你邀请这个其中举手的人呢，把你的问题重述一遍。 等一下。 Alors, quel est- 他是念我的名字的，他刚刚讲的念我的名字。他叫我讲的，对了。刚刚林老师的问题， Voilà. Donc, vous allez nous dire quelle est la question du professeur. Ça va? 好，那么所以呢，你要跟我们重复林老师的问题，这样可以吗？ Ça va? OK， C'est parti. OK。当奥斯卡在跟某一个人在做对话的时候， 其他的人很不容易聚集焦点，灵魂会跑掉了。这时候你要怎么办？ Alors, si ça arrive, qu'est-ce que vous faites? Dites-moi. Est-ce que ça, c'est une question? 他说这是一个问题吗？这是一个怀疑。刚刚 C'est un doute. Bien. Un doute. Est-ce qu'un doute, c'est une question ou c'est autre chose qu'une question? 他说怀疑是一个问题，还是除了问题之外还有别的东西？也是一种评论、评价。 C'est aussi un commentaire. Alors, pouvez-vous dire que c'est une question ou ce n'est pas une question? 所以呢，这是一个问题，还是这不是一个问题？ Oh, chut, chut, chut. 就我个人而言，这是一个评价。 Selon moi, c'est un commentaire. Dites au professeur, ce n'est pas une question, c'est un commentaire. 好，那么就请你跟林老师说，这是一个评论，这不是一个问题。林老师，这是在你内心的评价，其实不是一个问题。 Êtes-vous d'accord avec lui? 那么你同意他的看法吗？不能接受。 Regardez. 好，你们仔细看。 Faites une phrase qui est très courte, qui est l'expression d'un doute. 他说呢，请你呢，就是用你用一个非常短的句子，那么说怀疑。
听不懂吗？ Alors regardez bien. 好，等一等， Regardez. 等一等，等一等。 Ça, c'est très... On voit que vous êtes professeur. 他说我们看得出来林老师是老 Je 师教授。 reconnais le professionnalisme du professeur. 那么他说呢，他看得出来教授的那个职业专业。 Je ne comprends pas. 不懂吗？ Est-ce que c'est une question ou une accusation? 那么这个是你不懂吗？是一个问题还是一个控诉？ 是一个控诉。 Je vous remercie. 谢谢你。 Mais ce qui m'intéresse dans tout ça, 那他说让我为什么觉得很开心的是， c'est de montrer que l'art du questionnement est un art très difficile. 那么你们就可以看得出来了，问问题是一个很难的一件事。 Et je vais vous dire ce qui est le plus difficile. 我告诉大家，最难的是什么？ C'est que pour questionner, 就是你要问问题的话， ça va peut-être vous paraître bizarre, 也许会很奇怪。 il ne faut plus exister. 就是你要问问题的话呢，你自己个人呢不能存在。 Or, si votre âme est envahie par le doute, 如果你的灵魂呢充满了怀疑， vous n'êtes plus avec l'autre. 你就没有办法跟对方来对谈， Vous êtes coincé avec vous-même. 你自己呢就被你自己遮蔽了， Vos angoisses, 你自己的那个 vos anxiétés. 你的忧虑、你的忧愁。 Vous voulez être rassuré. 那么你希望别人能够让你觉得很平，就是能够平静你的这个。 Or, ce n'est pas une attitude de questionnement. 但是呢，这不是一个提问题的一种态度。 Le premier pas pour le questionnement, 那么就是你要提问题的时候，第一件重要的 c'est l'ignorance. 就是你要变成无知的。 Je ne sais pas. 我不知道。 C'est la distance. 那么这样的呢，就先做一个距离， Je ne veux rien. 就是我什么都不要。 Il y a un vieux principe du Tao Te Ching 那所以说《道德经》里面也说过， que le sage n'a pas de désir. 他说智者无欲。 Pire encore, 他说更糟糕的是什么？ le sage n'a pas d'idée. 他说智者呢是没有任何想法， Il est vide. 他是空的。 Parce que dès que quelque chose est là, 然后因为你在里面呢，如果有什么东西的 il 话， ne questionne plus. 他就没有办法提问题。 Il affirme. 那么他事实上是在陈述他自己的， Il défend. 他在辩解， Il se justifie. 他为自己的看法来辩解。 Donc, questionner 所以你问问题的时候， est un art difficile. 是一个问问题是一个很难的艺术， C'est pour ça qu'il est peu pratiqué. 所以很少人这么做。 Hein. Il y a ce que j'appelle les questions de professeurs. 那他说呢，有一些问题呢是所谓的老师、教授的问题。 N'est-il pas vrai que 2 et 2 font 4? 他说2+2等于4，对不对啊？ Hein. Ça marche en chinois pareil? 他说 Oui, monsieur. Oui, 对 monsieur. 呀，对呀， Hein. 大家都说对呀。 D'accord. Donc, ça s'appelle des questions rhétoriques. 那么这个呢，就是一个反述型的一个问句。 Mais vous allez voir que c'est difficile parfois à identifier. 那他说，可是这种问题跟这样的东西是很难分辨的。 Voilà, ça se travaille. 然后他说，就是你需要练习，做练习。 Est-ce que vous pourriez faire de votre doute une vraie question? 他说，你可不可以把你的这个怀疑呢，做成一个真正的问题？ Ou c'est trop dur? 要不然会不会太难？